songno chwng kha bai kwbai no lamsogo. Kwbai no lamsogo. Thansa ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Thansa ki. Thansa ki. Tipra Motha ki. TWF ki. YTF ki. Hambai jotono. Puila o media person. Puila o hambai yapharnai chini media person. Tei oro chini kha dumani misilo phai sokphaijak joto, tini o Killa hati o phainai joto, tei chini police prosason, prothomo puila borokno kha kaham yapharo. Chwng tini kha dumani misil hwnphano kaisa chini tongthokmani din, chini loge o chini BJP ni koyek jona tini joining rok phainai, tini thansano chajagwi, bubagrano hamjagwi joining rok phaikha. Chwng tei sesani bisingo no borokni bumung sawano. O tinini joining program tei chini kha dumani panda. Chwng bazar soba khaimani songe songe no chwng joining program khaiyani baddo wngkha chini khusi. O joining program o ani loge tongo chini central ni Tipra Motha ni founder chini Rathindra sir, chini convener sir, Jyoti sir, tei bo chini block committee ni joto adong, bwrwi bodol, chini youth, joto chwng bai kwdaljak. Omono chwng tini chwng bai kwdal phaikha. Chini rayoni 30 29 ni booth president Monti Chandra Molsom, boni loge teibo 10 poribar khaiwi tabok borok BJP yakawi o amchaini MLA tei Tripura hasteni BJP IPFT no selengwi tei chini bubagrano hamjagwi chini thamsano teibo kaha khaiyani bagwi kungthang bara bai teibo kwdal phaiwi, chini Killa Bagma Tipra Mothano teibo bwskang agok rwani bagwi chwng bai tini chini Monti Chandra, chini booth president, 29 number booth president Rayo Molsom Parani, boni loge 10 poribar toi phaiwi chwng bai tini chini Tipra Motha Killa Bagma phaiwi surrender o phaikha, sak bedok phaikha, chwng bono kha kaham bai chwng bono yachak nago, chwng jotono bono kha kuphur bai jotono lamsogo. Phaidi chwng haikheno bwskango teibo chwng omo haikheno chini loge phaidi. Chwng joining program ni bisingtwi o chini Killa Bagmani joto takhuk bukhuk sono painai, chwng tabuk thansa wnglaiyani jora. O chwng walai laiya, buino haya hwnlaiya, chwng thansa wngnani jora. O jorao joto phaibaidi, chwng kuno kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlailiya.